Ano? Laka, ay 14 pala, 14 na yan. 64-50. Let's go para na bola. Tuda, Tilalera, Tilalera, take side for the shot, Short na yan. Buti na po yan dyan ng kwan. ang pag-apoy, di Miranda na gabi. 12 na lang. Binigay niya ba Eusebia? 16 court na yan eh. Third quarter na tayo. Ayan, let's go. For the three. Get it to 3 kontra 2. Let's on. Tilalera, boss pass. Clemente. Diablo. Clemente, bal. Chora ka pa na bola at panabo. Pasi up na pass. Lamela reverse. So playing highlight. Ayun sa Score para ng Chona kasama pang foul. Para tinawag kay Lanson. Wala din yata si Mapagmahal dyan, idol. Wala. Hindi matulog. Score! Yung nakarang linggo dito. Lanson. Pinagin nila Liana. Karang Filamino. Lanson. Lagot. Miranda na para wala. Tinua. Rebound para kay Eusebio. Eusebio na matake. Kinagala nila. Pinagin siya. Now the dribble. Pass. Urbano. Urbano. Ay! Urbano. Score! Ang naman ni Urbano. Galing umilag ni Urbano. Tapal mo ako ha. Yuyuko ako. Pass pass. Ilag ako. Inside the Lagot. Nagawa na Tim. rin. Gineta pa siya. Eusebio. Point naman. Galing naman team na to. Yukim. Lansan. Jotex. Panis. Itres. Bola break. Bumataw. Bayaw. Rebound para kay Urbano. Now two. Sabi ako na bola. Eusebio. Goes outside. Eusebio. Bola para kay Dilaliana. Tumatakas. Now, boss pass. Miranda. Score! Bakit? 2-point Miranda. Lupit ni Miranda. Oh, marami na istorya si Miranda. Si Brady Pipipur. Lamelo. Sauer. Put it upper. Yes, sir. Lamelo Sauer. 75-54. 75-54. to go. Dilaliana dancing. Now. Goes inside the 100 of it. Dilaliana. Fake. Pass. Clemente. Javier. Chinito. On the wheel. Scores. Galing niya pero bali-bali ah. Sergos Mugler. Bali-bali buto. Lansan. Yan si Yansang, maliit lang. Miranda! Pero pag may Yung matangkad to, galing tinalunin. Lamelo. Labang lang sang, Sineon. Chill. No break. Attack. Chill. Pass. Javier. Hit out. Lansan po na rebound. Pass. Lansan. Matalino. Lansan. Bilis yun. Lansan. Bilis ni Lansang. Naku. Sayang, kanto. Ginagawa na ng Dilaliana. Close. Pass. Miranda. Good. Dilaliana. Score para kay Dilaliana. Siyempre-siyempre yung Pipi. Urbano. Bumataw. Bingo. Para kay Urbano. Bawi din. Apa? Kulamoy. Kulamoy. Ilansa. Clemente. Steal na naman. Si Lieutenant 50 Alex Cole. Si 29-58. Palitan na kapalpakan. Palitan. Kaya bola hawak ni Dilaliana. Third quarter naman yan. Third quarter. Patuloy pa rin nag-habol ng score yung Bradero. Wala. Bola ng Yukim. Outside yung Bradero. Dito na bola hawak ni Joe. Joe. Pass. Yes, Eusebio. Kasama. Lamelo.